Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Un mir brauchen de Tipp net, desmol weeß ich, wo's lang geht. Mir müssen hier runner. Oh, es bewölkt sich. Ja, do kummt schon e ganz ordentliche Driewing von dort hinne. Genau dort, wo mer hiesegeln. Ih. Na toll, das hat jetzt emol wieder en Rattearsch gebrocht, die Aktion. Oh ja, ich schwimm am beschte hinnerher, ne? Also, das wird wohl nix bringe. Wo sind dann die Knetköpp jetzt? Ha, das hat mir jetzt wieder sehr viel gebrocht. Ich hab nur wieder keine Ahnung, was ich zu mache hab. Hallo? Dort vielleicht hie? Da, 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 da. Okay, das sind wieder e paar Idiote. Dann mache mer doch erschtmol die Idiote nieder, oder? Ich muss wieder gegeziele ohne Ende. Ah, scheiße, kee Munition mehr drin. Das is bitter. Das is richtig bitter. Oh, ich wollt doch die Cal 7 hawwe. Loss du los, Nathan. Du muscht net zeige, wie gut du das kannscht. Mit deine Klimmzüge. Jeder glaubt ja, dass du durchtrainiert bischt. Ah, na, was is dann das für einer? Also, geht's noch? So Feuertänzer will ich hier net hawwe. Oder so Fluglotse. Pappschädel. Ja. Okay, do muss ich tatsächlich hie. Okay. Do is noch so, ne? Na, komm schon. Irgendwas is wieder explodiert. Mal, natürlich. Ach, ich will net diese schimmliche Cal benutze. Nee, mir bleibt aber nix anderes übrig, als die, Alter, als die einfallslose Cal zu benutze. Nehmt mich mit, Jungs. Ja, bitte. Au. Die wollen mich wohl net mitnemme, die Jungs. Ih. Tsunami! Tot. Ah nee, das überleb ich tatsächlich mol. Ach du Scheiße, also jetzt sind auch unser Inseln erheblich weiter voneinander entfernt. Ah, do is aber... Hey, ihr dürft mich hier nicht zurücklassen. Genau, ihr dürft mich hier zurücklasse. Das is euer Pflicht als Seemänner. Ach du Scheiße. Okay, also wenigstens auf dem Schiff sind mer jetzt. Das is schon mal net schlecht. Ach, mir nehmen uns mal die Schrotflinte. Hallo? Säckel? Eine Mac. Ja, warum net? Die nemm ich mir doch auch mal ganz gern. Für de Anfang is das ein ziemlicher Ballermann, ne? Quod erat demonstrandum und so. Was is dann hier noch? Hallo, ne, hey, ich nemm doch mal die Munition. Okay, jetzt kann ich verstehe, warum die Type Schwimmweste hän. Unter denne Umstände is es erlaubt, die Schwimmweste zu trage. Ach Gott, mit em Schlag gleich mal so en Rabatz gemacht. Hallo? Do is der. Do is der Säckel. Komm, das mache mer so auf die klassische Variante, oder? Und die Para nemm ich auch sehr gern entgege. Alter. Ich seh schon nix mehr vor lauter schier kaputt. So. Jetzt wird's sogar e bissel besser. Hallo, wo kommen dann die alle her? Wo kommen denn die alle her hier? Gesichtrianer. Manometer. Also die Somali-Piraten sind definitiv sehr hartnäckig. Hallo, jetzt hab ich zigmal das Zeich gewechselt. Ich weeß schon gar nicht, was ich für Waff hab. Bäh. So Möchtegern-Somali-Pirat. Bäh. Schrottpistole. So. So, dafür is sie doch gut geeignet. Hallo? Alter. Ihr seid doch alles Rattenärsche. Ihr seid widerwärtig ohne Ende, Jungs. Boah, Alter. Ja, leck mich doch am Käppel. Tipp. Ja, springen Sie auf das andere Schiff, wär net schlecht. Wenn ich mal dürft. Okay. Okay, der Grumbeere-Frachter is jetzt auch am Arsch. Okay. Hallo. Gut, wenn mer so Kuckuckstype direkt am Anfang fertig mache können. Weil die mit ihrer Schrotflinte sind schon e bissel härter. Zack. Sozusagen die Schrottelite von denne Knabe hier. Okay. Apropos Schrott und so, ne? Hallo? Bleib doch mal wenigstens in Schussbahn, du Dappschädel. So. Wie soll ich dir dann sunscht in de Kopp schieße, Mann? Ach du Jemine. Das war auch ein guter Ausdruck. Ach du Jemine. Ach die Scheiße. Also irgendwas müssen wir jetzt auch noch machen. Ah, Raketenwerfer. Oh Scheiße, das war ja volle Wumme irgendwo ins Nichts. Das war net grad so clever. Jetzt hämmer wieder was. Okay. Das Ganze nochmal. Jo. Scheiße, das war wieder voll irgendwo ins Nichts. Hämmer se jetzt? Ich hoff, mir hän se. Okay, do is wieder unendlich Munition. Das is natürlich praktisch. Okay, sehr geil. Euch hab ich. Manometer, aber das Ding is auch ziemlich am Abscheiße grad. Oh. Achso, do wieder jetzt durch, oder was? Eher net, ne? Eher dort, ne? Okay, kann ja mol passiere. Kann ja mol wieder passiere. Aber nur mir irgendwie. Ach die Scheiße. Okay, dann nemm ich mal an, dass ma an höhere Stelle müssten. Hallo? Was war denn das für ein scheiß Grafikfehler hier? Ja, ich stürz auch einfach mal durch massive Bodeplatte. Warum auch net, ja? Vielleicht muss ich dann do lang. Ja. Na gut, probiere mer's mal so, so. Hallo, Nate? Nate. Nate. Hab ich doch auch eine Arschgeige hoch 10, oder? Also irgendwas stimmt hier net mit der Grafik. Oder ich bin mal wieder saublöd und krieg's überhaupt net gecheckt. Vielleicht muss ich auch einfach mal de Sprung wage. Ja, ich hätt einfach mal de Sprung wage solle, statt zu kompliziert zu mache. 14. Auf Kreuzfahrt. Eine Schifffahrt, die ist lustig, eine Schifffahrt, die ist schön, denn da kann man viele Leute, viele Dinge und noch andere Sachen sehen. Hollei, hollero, hollei, ria, ria, hollero. Und so weiter und so fort. Okay, hier auf dem Kreuzfahrtschiff liegt, ach, zufällig hier mei ungewöhnliche Maskenbrosche, ne? Das liegt halt einfach mal auf dem Kreuzfahrtschiff. Wer kennt es net, wenn man mit der Albatros unterwegs is? Do gibt's halt sowas immer wieder für die Passagiere. Seaward heeßt das Schiff, glaub ich, ne? Der Meereswächter. Oder wie gesagt, Ramses Schiff. Ups, okay, jetzt scheiße, jetzt hab ich das optionale Gebiet verpennt. Mist, ich kann's jetzt ach nimmi neu lade, weil mir dann wieder hier rauskomme däten. Scheiße, aber wenigstens hab ich mal außergewöhnliche Maskenbrosche gefunne. Do is der Fitnessraum. Ich glaub, den brauche mer grad net. Bombegear. Bombe müsse mer anscheinend net. Aber huiuiuiui, das Ding, das geht aber richtig ab. Ich glaub, das müsse mer jetzt ach net sprenge. Das is jetzt halt einer von denne Dinger, die mer kaputt mache kann. Natürlich. Irgende Scheiße in der Art. War voraussehbar, dass sowas passiert. Mal gucke, wie lang das noch hält. Wahrscheinlich grad so, bis wir do fertig sin, ne? So. Von hier aus könnt mer aber hoch. Und jetzt aber. Okay, jetzt kann's meinetwege reiße. Jetzt is das eh egal. Ach ja, so weit die See und der Wind uns trägt, Segel hoch. Okay. Da geht's wohl net lang. In die Bar würd ich aber eigentlich ganz gern, aber die hän do leider kä Drinks drin. Das is etwas schade. Probiere mer's doch mal hier rum. Dum, dum, dum. Okay, hier is nix. Fehlanzeige. Oh, do is noch so en Knetkopp. Gut, den kriegen mer relativ fix außer Gefecht gesetzt. Das is schon mal net schlecht. Und Nix. Okay. Hätt's hier noch irgendwas Interessantes uff'm linke Weg gewwe? Nö. Links wie rechts, beides scheiße, beides Sackgasse. Wie in de Politik. Ah, do owwe is noch einer. Okay, do muss ich wohl do entlang. Hallo, Somali-Pirat. Tschüssel. Au. Ich hätt en jetzt einfach über Bord geschmisse, aber das is ach e adäquate Lösung, um mit denne Leut umzugehe. Dann geht's wohl hier wieder entlang. Ich wär recht dankbar, wenn jetzt das ganze Schiff gleich am Anfang wüsst, dass ich hier bin. Okay, jetzt hab ich mich zumindest nochmal uffleveln könne. Uffrüschte könne. Zack. Ja, genau, komm. Beschmeiß mich noch e bissel mit Wellblech. Ich kann das ja ab. Ja, jetzt wissen die natürlich ach sofort Bescheid. Komm schon du her, du Weißbrot. Ja, explodier mol e Runde. Oh Mann. Schä, dass ich neue Deckung gekriegt hab. Also irgendwie was von Ladung sichern und so hän die Jungs ach nie gehört. Boah. Igitt. Blödi. So. Gibt's do wenigstens irgendwas Spannendes oder so für mich? Nö. Anscheinend net. Ach du liebs Herrgöttel. Also ich sollt mol dringendst. Wow. Bist denn du für einer? Alter. Der Herr, ich überleb Granate einfach mol so. Viel Spaß damit. Jetzt hab ich kee Granate mehr. Na klasse. Ach du Scheiße. Stellt ihn kalt. Stellt ihn kalt, genau. Okay, der hat jetzt noch e Granat abgestaubt. Scheiße, der is in Deckung. Boah, Mann, das is aber ach en ziemlicher Brocke hier, der Typ. Du net. Boah. Definitiv nein, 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 nein. Dankeschön. Do damit kenne mer was afange. Do damit kenne mer definitiv was afange gege den Speckmann. Okay. Das hat gereicht. Oder wenigstens irgendwas Cooles? Eine Pak 80. Ah, das is doch mol e neues MG. Hör uff, ich will mei Pak 80 zurück. Aber offensichtlich e ziemlich fettes Kaliber, ähnlich einer Flak. So, das nemme mer uns wieder. Okay, das is e ziemlich gewaltiges Kaliber. Kee Wunder, dass der Klotzkerl das gehabt hat. Okay. So, ich glaub aber, mit dem Ding kumm ich net besonders weit. Deswege sollt ich mer wohl lieber nochmal etwas handlicheres Gerät schnappe. Die Pak 80 is natürlich sehr geil, aber ich mag die Cal 7 dann erscht mal wieder habe. Weil mit dem Ding kumme mer wahrscheinlich net besonders weit. So, hallo Nate. Bitte uffmache. Schankedön. Muss ach e bissel dricke. Okay, mir sin immer noch an Bord. Ich wär gern im Schiff. Okay, das is mein Freund wieder, der lustige Pirat. Hier war was? Jawohl. Cal-Munition. Liegt im Pool zufällig irgendein Schatz noch für mich? Das täte mich interessieren. Marco Solo Trophäe erhalten in Kupfer. Okay, ja, in Uncharted 1, wir erinnern uns, war das ja auch möglich auf dem Dach von dem Hotel, dass ma do Marco Polo spiele konnten. Ja, aber bevor ma in die Höhle des Löwen reigehen, würd ich nämlich genau nochmal noch Schätze checke, sonst hätt ich ja mein antike Minerva-Ahänger vergesse, den ich do zufällig hab liege losse. Ja, römische Gemme, das is durchaus wunderschön. Die Römer waren zu super Gemmekunst in de Lage. Wenn ihr euch mal die Goldschmiede, Abbaustätte in Llanymynech in Wales agucken und in Dolaucothi in Wales, dann gibt's da auch in de Nähe Eine Goldschmiedewerkstatt römischer. Und do sin super geile Dinger dabei. Die Römer hän ach gerne mit solche Edelsteine und Halbedelsteine, hän die dann uff die Ringe gepackt und hän in diese Gemme dann Szene oder bildliche Darstellunge reigeschnitte. Die sin äußerst kunstvoll gewese do. Deswege solche Minerva-Anhänger, die gibt's tatsächlich ach und sin ach wunderschön, die Teile. Okay, jetzt sin mer wenigstens mal im Raum drin und genug klug geschissen. Ja, man kann ach hier nix mal heimlich mache, ne? Schlimm, der Yankee. Absolut schlimm, wenn einer über null Heimlichkeit verfügt. Ja, ihr hätten definitiv euren Spaß mit mir bei Assassin's Creed. Do geh ich nämlich echt immer vor wie die Axt im Wald, so gut wie möglich. Und bei denne Stealth-Missione bin ich total am Verzweifeln. Wir könnten ja mal definitiv ach so Assassin's Creed Let's Play mache von Anfang a, von 1 bis schlag mich tot. Ich weiß ja gar nicht, wie weit die mittlerweile sind. 6 oder so? Oder 7? Auf jeden Fall irgendwas Hohes. Okay. Gut. Der is also net kaputt. Die Unverwüstlichen. Jetzt in ihrem Schiff. Da is nix wieder, aber die Granate, die nemm ich doch sehr gern. Hallo, Sackgesicht. Ich renn jetzt ach um wie e närrisches Hinkel. Ach, Barfüßler, die hän hier nix zu sache. Okay, da is wieder so en Idiot. Natürlich rennt der voll rei, der Blödmann, aber mir soll's recht sei. Hab ich nämlich leichteres Spiel mit dem Dappschädel. Uiuiuiui. Warum kennt ihr alle meinen Namen und ich net euern? Das is unfair. Ich wüsst eigentlich mal ganz gern, wie ihr so heeßt, ihr Handlanger. Ach wenn ihr alle gleich ausseht. Es gibt nur e paar Variante von euch, aber ich wüsst trotzdem mal ganz gern euer Name. Wenn die hier schon rumschreien, „Du bist tot, Drake.“ Okay. Sieht doch schon mal ganz gut aus soweit. Kenne mer noch mal e bissel ufrüschte. Ach, ich deet e bissel Klavier spiele, um ehrlich zu sei, aber das lassen se mich net. Ey, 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 ey. Jetzt hört's aber uff. Ui! Da hat man sich emol sicher gefühlt. Wenigstens wern mer wieder hier rausgeworfe bei dem Zeitpunkt. Wo sind se dann? Erschtmal muss ich die lokalisiere. Da is einer. Okay, der is schon weg. Dann der do. Okay, der is ach weg. Und do owwe is noch einer. Den hätt ich ganz gern zuerscht ausgeschalte. Mit seine Mooshammer. Do owwe is noch einer. Okay. Ah, scheiße. Ich bin wieder kurz vorm Verrecke. So viel zu kurz vorm Verrecke. Scheiße. Okay, einer weg. Uah! Das war echt gut erwischt. Ah, scheiß doch die Wand a. Naja, wenigstens hat er uns dort druff noch geschmisse. Das is doch ach schon mal Kunscht, oder? So, nochmal den do zuerscht. Dann der... Mann! Dann der Mooshammer. Alter, du Scheißkerl! Das gibt's doch alles gar net. Scheißtyp. Okay, lad mal noch. Okay, wieder einer fort. Another one bites the dust. Da da dam, dam, dam. Da dam, dam, da da dam. And another one done, another one gone, another one bites the dust. Oh Mann. Gott. Jetzt kriegt mer das doch relativ ordentlich hier. Betonung liegt auf relativ. Okay. Ich darf die nur net so noh komme lasse, die Deppe. Sonst gibt's echt richtig Ärger. Oh, Alter! Alter! Scheiße, ich brauch dringend dickeres Kaliber. Oh, Mann. So, do mal hochwurschtle. Eventuell gibt's so was. Okay, do hämmer wenigstens ach e bissel MG-Munition. Für so en Riewelickel reicht das dicker. Aber grad so. Der hat doch nix Spannendes mehr für uns. Das is e gutes Kaliber für eich. Das is e gutes Kaliber. Sehr schön. Jetzt kenne mer wieder die Kerl nemme. Abgesägt die Schrotflint, abgesägt die Schrotflint. Okay. Hervorragend. Ich glaub, so weit hämmer dann hier aber aa nix mehr, was mer nemme müssten. Ah, do hinne is noch. Do is noch Knechte-Alarm. Scheiße. Natürlich treff ich so net. Okay. Aber so geht es ach. So geht es ach. Jetzt kenne mer wieder unser Kerl nemme. Ja. Okay. Das is doch schon mal net verkehrt, oder? Do hat's uns en Weg uffgemacht schon. Ich glaub, das war's aber ach erscht mal. Ich mag mich dann trotzdem nochmal hier umgucke, aber ich glaub, von do bin ich kumme, ne? Das war do unsern ursprünglicher Eingangsbereich hier, genau. Dann müsst ich noch do hinne beim Chor gucke, wie's beim Chor aussieht. Dam, da, dam, da, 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 dam. Okay, okay. Gibt's hier noch irgendwas Spannendes für uns? Nee, do kumme mer erscht gar net durch, weil se das aus irgendeinem unerfindliche Grund mit Stacheldraht umwickelt hän. Na gut. Den ich aber sag, ihr liebe Leit, an derer Stell hier mach ich nochmal en Cut und wir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Uncharted 3, Drake's Deception uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Aber vorher nemme mer noch de Rubin-Perlenanhänger mit, den ich ach immer so in so'm Gang vergess. Das kann passiere. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und bis morje. Eiern Yankee.